Biniyayaan kita, biniyayaan kita, nagsusupayan sa iyang kabuotan. Inantabayan kita, kasurog ta siya sa dipisil na dalan. Sinusugo kita, sisimbaguntaan sa iyang pangapodan. Biniyayaan, inantabayan, sinusubok ang kagurangan. Sararok kita sa sagong pagbaklay, anenderong albay kapos kita magrokya. Banwaan tang inampon sa patag bulod sin mga baybayon. Sa iyang simbahan, halawing na panahon, sa kamot ni Jesus, danayan paglaon.
Sa liwat, Diyos marahay na hapon po sa indong mga tugang. Ika-16 na Domingo sa ordinaryong panahon. Banwaan ng Diyos, tindugpuan ka bo sa sinawiton niya to ang awit sa pagpuon. Sangaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An grasya ni Jesucristong kagurang nanta, an pagkamuot kan Dios, asinan pakisumaro kan Espiritu Santo, mapasaindo gabos. Asin sa mong Espiritu. Sa mga babasahon ngunyan, pinapagirumduman kita, nasa kadakulan kan mga bagay na nag-aagaw kan sa tuyang atensyon, magtutok kan atensyon sa kagurangnan. Puunantaan sa tong selebrasyon, sa pag-ako kan sa tong mga kasalan. Sarabay kita, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ako ning makuri, sa isip, sa tataranon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadya ako sa Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ko'y pamigbi sa kagurangnan ng Diyos. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Amen. Awitan taan Diyos na mamurawayon. Kamurawayan sa Diyos sa naitaasan, asin sa nagkakanulinuman, sa mga naong kalahayan mo. Inumang wika, inumyaw wika, sila sa pamilya ka pinag
mamibi kita. Kagurangnan, kaugayian sa imong mga nasasangkuban, asin kahiraking padakula sa inda ang mga balaog kan sa imong grasya. Tanganing sinda na mainit sa paglaom, pagtubod, asin pagkamuot, danay na magpadagos na nagbabantay sa pagkutob kan sa imong mga pagbuot. Huli kay Jesucristong kagurangnan niyamo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Dios sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan tataramon. Enot na babasahon, si Abraham naglingkod sa tulong lalaki, nagsungko sa indang tolda. Pinakakan ang mga ini asin pinaglingkodan, dangan ang mga ini nagsabi, napakalihis nin siyam na bulan, sinda mabalik asinan sa iyang agom na si Sarah, magkakaigwan nin aking lalaki. Pagbasa sa libro ni Genesis, duman sa may sagradong mga kahoy ni Mamre, nagpahilingan kagurangnan ki Abraham, sa kainitan kan aldaw, mantang nagtutukaw siya sa may pintuan kan sa iyang tulda. Nagtingkalag siya asin nahiling niya ang tulong lalaki na nagtitindog duman. Sinabat niya tulos sinda, nagdapa sa daga, dangan nagsabi, mga kagurangnan ko, kung nawilihan nindo ako, maghapit ngo na kamo sa sakong harong, andam ako sa paglingkod sa indo, tuguti akong magkuan nin tubig tanganing makahanaw kamo kan sa indong bitis. Pwede kamong magpahingalo sa limpoy nin kahoy na ini. Dadarahan ko kamo nin dikit na kakanon tanganing magbalik sa indong ang kusog. Pakatapos kaiyan, pwede kamong magpadagos sa indong paglakaw. Inonranin do ako sa paghapit sa sakong harong, kaya tuguting paglingkudan ko kamo. Ikaan bahala ang simbag ninda. Dali-daling naglaog si Abraham sa tulda asin sinabihan si Sarah, dali, kuaha ang pinakamarahay mong arena asin gumibo ka nindakol na tinapay. Dangan nagdalagan siya pasiring sa mga baka asin nagpili nin sarong matabang ugbon na baka dangan itinaon niya ini sa iyang uripon na naghidali sa pagluto kay ni. Nagkuaman si Abraham nin keso asin gatas dangan an mga ini asin an linutong karni ipinesto niya sa mga lalaki na nasa sirong kan kahoy. Nagkakansinda mantang nakatindog sa harani si Abraham. Dangan hinapot siya ninda, hailan agong mong si Sarah, nasa laog kan tulda, ang simbag ni Abraham. Nagtaraman kagurangnan, pakalihis nin siyam na bulan, mabalik ako asin magkakaigwanan nin aking lalaki at sa imong agom na si Sarah. Tataramon kan kagurangnan, Salamat sa Diyos. kagurangnan si Isayan mag-eerok sa imong harong. Ang makinuyog-kuyog sa Diyos sa gabos na bagay asin nagigibo ning katanosan, ang nagtataram ning katotoohan asin dain nagbabalubagi. Kagurangan si Isayang mag-eerok sa imong harong. Dahil siya nagigibo nin magaot sa iyang katuod, ni nagdadaranin sa lang bageta, dapit sa iyang kataid. Ikinakaungis niya ang mga isinisikwal nin Diyos, alagad ginagalangan niya ang mga may pagkatakot sa kagurangnan, inuutob niya ang sa iyang panuga anuman ang mangyari. Kagurangan si Isayang mag-eerak sa imong harong. Dahil siya nagpapautang na may patubo, asin dahil nagpapasuhol tumang sa mayo nin sala, ang nagigibo kan mga bagay na ini dahil nanggad matatanyog. Kagurangan si Isayan mag-eerok sa imong harong. Ikaduwang babasahon, si San Pablo nagpahayag kan sa iyang
hararom na pagtubod asin dedikasyon sa pagharubay kan tataramon kan Dios asin paglingkod sa banwaan ang sa inyang kasikitan sa natiniyos para sa kamurawayan kan Dios asin kan sa iyaman sanang simbahan tanganing si Kristo mapa sa tuya asin maging niyatong paglaom sa kamurawayan laom niya nakita gabos mapabanal asin maging maninigo na sa paghampang kay Kristo. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Kolosas. Mga tugang, maugma ako ngunyan dapit sa sakong mga kasakitan huli sa Indo. Hulita sa paaging ini, pinadagos ko ang mga kasakitan na tinitios ni Kristo, asin sa kong tinitios para sa simbahan. Na iyo ang hawak ni Kristo, naging akong surugoon kan simbahan kan itaos ako an nin Diyos, ang trabahong ini para sa Indo. Trabaho nin paghulit kan bilog na mensahe nin Diyos. Ang misteryo na tinago niya sa gabos na tawo kan makang mga nakaaging panahon. Alagad mo niyan, ipinapahayag niya sa iyang mga banal. Binuot nin Diyos na ipahayag sa sainda kung gurano kadakula sa mga pagano ang kayamanan kan kamurawayan kan misteryong ini. Ang misteryo iyo ini. Si Kristo nasa sa indong paglaom, sa kamurawayan. Kaya ipinaghuhulit mi si Kristo sa gabos na tawo. Pinapatanidan sa katinukduan mi ang gabos na bilog ming kadunungan tanganing ikaatubang mi sa Diyos ang lambang tao na tunay na banal ki Kristo. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos ang pagrukyaw kang banal na ebanghelyo. Alleluia, Alleluia, ikaw kagurangnan, madalang ang buhay nasin, kanunuan, Alleluia. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu, pagbasa kan banal na ebanghelyo sinurat ni San Lucas. kamurawayan sa imo kagurangan. Si Jesus, asinan sa iyang mga disipulo, nagpadagos sa paglakaw, sagkod na nakaabot sinda sa sarong baryo. Sarong babae na angaran Marta, ang nagpadagos ki Jesus sa iyang harong. Ini si Marta na may tugang na babae na angaran Maria. Nagtukaw si Maria sa may pamitisan kan kagurangnan. Dangan, nagdangog kan sa iyang mga katukdoan. Alagad si Marta nasibot sa paglingkod. Kaya nagdulok siya ki Jesus asin nagsabi, "Kagurangnan, dai ka nahirak na pinapabayaan sa na akong magtrabahong solo kan tugang ko? Pakisabihi man siya, natabangan ako." Alagad sinimbag siya kan kagurangnan, "Marta, Marta, nasisibot ka sa nahahadit dapit sa dakul na bagay. Alagad saro sa nang bagay an kaipuhan. Napili ni Maria an mas marhay, asin daiiyan hahaleon sa iya." Mga tugang marhay na bareta kan kagurangnan. Pag-omaw sa imo, Kristo. Nakahiling na po ba kamo nin sarong pamilya na makaraon nin sarabay sa sarong lamesa? Pero daiman naghuhururon dahil gabos may kapot na smartphone. Day ko po sinasabi na pamilya nindo ini,
baka lang. Naghihiling nin videos, ansaro nagkakawat, ansaro may binabasa, may tinatype. Siguro kung kapamilya ka, kan pamilyang ini, dangan gusto mong makihuron, o may sasabihon kang importante sa pamilya, dahil mo lugod masabi, because you feel invisible, everybody is busy. Arog man po kainian pagmati, pag may kahuron kang sarong tawo, pero ang kahuron mo, may ibang kachat. Arog man siguro kaini, ang pagmati kan kagurangnan, pag nagpapangadji kita, pero ang laog kan isip ta, sumasunod ng gigibuhon. Arog po kaini ang kinaban na sa tuyang hinihiruan, linalakawan. There is a crisis of inattentiveness. Kadaklan kan mga tao, dai na po nagtataonin atensyon. May mga tao sa palibot ta physically, pero sa katunayan, wara sindadigdi mentally. Baranga an atensyon, halipot an atensyon. Natuod na kitang maggamit nin computer, nakadakol ang nakabukas na tabs and windows. Natuod na kita sa mga haralikpot na videos sa social media, kaya haliputon naman ang satuyang attention span. Ang attention span daakan mga tao sa panahon ngunyan, pang 15 seconds na sana. Anything beyond that is boring. Sana ang sermon ko kaya kong pagkasyahon sa 15 seconds. Makaskason na ang satuyang dalagan, pero nalilingawan ta ng magpundo in order to be fully present. Iyo po ini ang tinutukdo kaining ibanghelyong binasa tangon yan. The grace to be fully present. Sarong aldaw, binisita ni Jesus ang sa iyang mga amiga, ining magtugang na si Marta saka si Maria. They inginaranan ang lugar ninda, but they come from a place called Bethany. Actually, may ikatulupang tugang ini na mas familiar sa tuya, si Lazaro, na nabuhay hali sa mga gadan. Ining tulong magturugang, sarong aldaw, binisita ni Jesus. Si Marta, inasikasong marhay ang bisita, kaya nasibot sa pagpreparar duman sa kusina. Si Maria man, susarok pang tugang, nagtukaw sa kataid kan bisita, tanganing magdangog asin makiistorya. Hapot, sisay sa duwang ini ang tama ang ginibong pag-istimar. Si Marta na nasa kusina o si Maria na nagtukaw sa kataid kan bisita. Nauyam po si Marta dahil daida siya pigtatabangan kan tugang niya, kaya nagreklamo. Ang reklamo niya, kagurangnan, pakisabihin man daw po yang tugang kung patukaw-tukaw sana dyan, pakitabangi man ako, sabihan mo. Ano po ang simbag ni Jesus? Sabi niya, Marta, Marta, napupurisaw asin nahahaadit ka sa kadakol na mga bagay, sarong bagay man sana ang kaipuhan. Only one thing is necessary. Asin ang tugang mo, pinili ang bagay na iyan. Aminon ta po, dakol sa tuya, ang garo mga Marta. Dahil pirming sibot, pirmi man lugod pagal. Kaya arog ni Marta, nagrireklamo man sa mahal na Diyos, Lord, pagalon na ako. Nahihiling tang nagmamadali ang kinaban, mahal ang barakalon, sibot ang mga tao dahil limitado ang oras para sa kadakol na mga responsibilidad. And so what do? We learn to multitask. Multitasking as a way to cope and to catch up. Para sa daipo pamilyar sa tataramon na multitasking, iyo po ini ang pagsarabay kan mga gigibuhon. Nagsi-cellphone habang nagkakakan, nagdadangog habang nagtatrabaho. And in many cases, this is not bad.
In many cases, this is necessary. Tanganing dakul kitang matapos. Multitasking, in fact, helps us manage our daily tasks and responsibilities. Kaya malinaw po sa satuya na bakong maraot an magin mahigos, asin dakul an output. Pero dailugod kita makalingaw, you cannot multitask the most important things in life. Igwang mga bagay na pwedeng i-multitask, pero mga bagay na daiman pwedeng i-multitask. Dai pwedeng mamuot na dai nagdadangog. Dai nagrararom ang relasyon, kung ang nakikipagrelasyon distracted ang isip. Dai man makakapangadji, kung sibot-sibot ka sa ibang bagay, there are things that deserve full attention. There are people who cannot receive divided attention. You cannot multitask the more important things. Bako pong maraot si Martha, we're not saying that Martha is wrong. Bako nga ni siyang hugakon, bako siyang selfish. Sa katunayan, Martha was just doing what she thought was best in order to serve the guest. Alagad ang atensyon po ni Martha, binubutong sa manlain-lain na atensyon. Aram ko nakaka-relate kita dyan. Garuman kita mga Martha na unidigdi so ginigibo mo, tapos di mo pa nga ni, tapos may iba ka na naman na pinuunan digdi, tas, ay, di pa pala na ko tapos manipig. Ay, igwa pa pala na kong linuluto digdi. Our attention is divided in many directions. Bakong arog ni Maria na tuminukaw sana sa kataid ni Jesus, asin itinutok ang bilog niyang atensyon sa bisita. This is the only necessary thing ang magtukaw sa kataid ni Jesus. Malingawan mo na ang gabos na gigibuhon sa sarong aldaw, da isa na makalingaw na magtaunin oras sa Diyos. This is what we call the spirituality of attentive presence. Attentive presence. Naghihinguwa consciously na magtaunin panahon para sa Diyos asin sa kapwa. Mga tugang inaapudan po kita kaining mga babasahon na i-evaluate ang satuyang pagkabuhay. Tunay ba akong presente sa mga tawong namumutan ko? Am I truly present to them? May espasyo ba sa sakuyang aldaw para sa Diyos? O ka mata-mata pa sa ng aga, cellphone na ang kapot? Bago magkaturog, cellphone man giraray? Salamat sa Diyos, tayaon po kamo digdingon niya na Domingo, nagtataonin oras nin espasyo sa Diyos. And we ought to do that every day in the midst of our busyness. Ano daw ang mga napapabayaan ko dahil kan kamamadali ko? Giraray, daita po sinasabi na dai na kita maghigos. Marhay ang magin mahigos. Ang sinasabi kan kagurangnan, iyon na papagdanayon ta ang Diyos na yaon sa sentro kan satuyang buhay. Balanse ang pagtrabaho sa kapagpangadji. Siring ka kay Marta, pero siring ka man kay Maria, sabay, balanse, yaon sa sentro ang Diyos. Dahil sa kahuri-hurihi, ang tao po, daiman narurumduman sa kungura no kadakol ang naginibuhan niya. Sa kahuri-hurihi, ang tao, narurumduman kung naging mamumukton ka, kung nagtao ka nin oras sa kapwa, kung nakibabad ka sa buhay kan iba. Pasil pong matandaan sa mga tawong daing pakiaram sa to. Pasil matandaan sa mga tawong daing nagtaunin oras sa to. Let us not be like those people. Let us be people who are able to attentively be present to others. Pag may kahuron, ibaba ang cellphone. Pag makaraon, bawal ang cellphone. Pag mahampang sa imong pamilya,
maging presente. Be present to them. Dahil bako sa gabos na oras, yaon sinda. Pag inimbitaran ka kan mga amigo mo, madya maluwas lamang kita, madyaming-jaming. Be present to them and show up. Dahil dai mo aram kun noarin ang sunod na aragdahan, kun yaon ka pa, kun matitipon pa kamo. Be present to people. Show up to people. Matindog po kita, simbagunta ang tataramon kan Diyos sa pagpahayag kan sa tong katolikong pagtubod. Nagtutubod ako sa sarong Diyos amang makakamhan, kagibo kan langit asin kan daga, kan gabos na nahihiling asin da inahihiling, asin sa sarong kagurangan na si Jesucristo, bugtong na aki kan Diyos asin namon dagikan sama bago kan gabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos, ipinangaki dahil na lang, saro sa pagka-Diyos ni Hama. Huli sa iya, nagkaigwa kang gabos, huli sa satong mga tao asin, huli sa satong kaligtasan. Naghilig siya halis sa kalangitan, asin na nilaman huli kan Espiritu Santo, ki Birhen Maria, asin na nin tao, ipinako sa krus para sa to sa panahon ni Poncio Pilato. Natiyo sagkot sa kagadanan, asin nilinubong, asin sa ikatulong aldaw na buhay liwat, susog sa mga kasuratan. Asin sa minakat sa langit, nagtutukaw sa tuo kang Ama, asin namuhay sa mga paghukom sa mga buhay, asin mga gadan. asin ang kahadian, din katapusan, asin sa Espiritu Santo, kagurangan, asin sa kataon ng buhay, nagikan sa Diyos, asin sa aki. Siya kaiba kan Ama, asin kan aki, sabay na sinasamba asin pinapamuraway. Siya nagtaram sa paagi ng mga propeta, asin sa saro, banal, katoliko, asin apostolikong simbahan. Nagpahayag ako ng pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad din mga kasalan, asin naghahalat ako kan pagkabuhay liwat ng mga gadan, asin kang buhay ng mga abot na panahon. Amen. Nagtiripon kita ngunyan sa misa, tanganing magtukaw sa kataid ni Jesus. Sabihon ta sa iyaan sa tong mga pangangaipo, kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangan, hinaniga sa mong pamilya. Tanganing ang simbahan sa bilog na kinaban, maging bukas sa pag-ako kan mga daing irukan, asin mga nalalag ipamibi niya to ang sa kagurangan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing siring ki Maria, pilion niya to ang urog na marahay na gibo asin akoon si Jesus, sa satuyang puso asin buhay, ipamibi niya to ang sa kagurangan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Sa tanganing ang mga nasisibot sa mga minalipas na bagay, mga kanood na magpapahalaga sa madulok na paghimati sa mga tataramon kan Diyos, ipamibi niya to sa kagurangan. Kagurangnan, hinanyuga at sa mong pamibi. Tanganing ang mga naghehelang na mamatian ang nakakapaumay na kapangyarihan ni Kristo, huli kan pagkamot asin pagtabang kan sa indang mga katuod, ipamibi niya to sa kagurangan. Kagurangnan, Hinanyuga at sa mong pamibi. Tanganing ang mga nagadan sa pagtubod, mag-erok sa sarong harong kan kagurangan, sagkod paman, ipamibi niya to ang kagurangan. Kagurangnan, hinanyuga at sa mong pamibi. Girumdumuntaan sa tuyang mga personal na kahagadan, ang mga tawong pinangako tang ipagpapangadji, urog na ang mga tawong daita tinutuyong malingawan dahil kan sa tuyang mga kasiributan. Langit nun na Ama, sinubol mo ang aki mong si Jesus, tanganing ipahiling sa muya ang dalan, pasiring sa buhay na daing kasagkoran. Lugod danay misyang akuon sa samuyang puso, siya na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen.
Ang liturhiya kan Eucharistia. Inudulot niya mo ang arang asin at tinapay nganing aming kakanos buhay na mayong kasangkuran Akon mo kagurangan asang yang tulot mo niya Landakan sa muyang pagkamot Sasay mo asin sa kapwa Magpamibi ka mo mga tugang, tanganing ining sa tuyang atang, magkanigong akuon kan Dios amang makakamhan. Akoon man lugod kang kagurangan na atang sa imo mga kamot, para sa kamauhan kasing kamurawayan kan sa iyang ngaran, para masapakinabang niya to asin kang bilog niyang banal na simbahan. O Diyos, na sa sarong malinigon na sakripisyo, pinarigon mo ang pagkakaiba nin mga dulot, susog sa tugon. Ako ang sakripisyo sa imo, kan mga maimbod na nasasangkuban mo. Hasin pabanalakan kabaing na bendisyon, siring sa mga atang ni Abel. Tanganing an idinulot kan lambang saro, sa paggalang kan sa imong kahalangkawan, magwaras sa gabos nin kaligtasan. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa indo. Asisi sa imong espiritu. Iitaasan mga puso. Initaas nina sa kagurangan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan saen. Magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran. Taan mga aki, na harayong isiniblag kan krimen nin kasaklan, binuot mong tiripunon giraray sa imo, huli kan dugo kan aki mo, asin sa bagsik kan espiritu. Tanganing ang banwaan na nabilog sa pagkasaro kan Trinidad, para sa kaumawan kan manlain-lain mong kadunungan, mamidbidan na simbahan, hawak ni Kristo asin templo kan espiritu. Kaya, kairiba kan koro nin angeles, naguumaw kami sa imo, maugmang nagpapahayag nin pagtubod. Banal, banal, banal Ang kagurangnan Diyos ni mga hukbo Ang langit asin daga Panukan sa iyo kamurawayan Usana, usana sa kaitaasan Usana, usana sa kaitaasan Paladanan minatigdig Sa ngaran kan kagurangnan Usana, usana sa kaitaasan Usana, usana sa kaitaasan Usana, usana sa kaitaasan Kagurangnan, ikananggad ang banal, burabod nin gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkud sa pasyon, nagkuasya nin tinapay asin pagpasalamat, binaak ini, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini, taini ang sakuyang hawak na idudulot para sa indo.
Siring man pakapamanggi pagkuanya man kan kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo. Tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom ka ini, ta inian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay na tipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakul sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini paggibuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagadan mo kaguranan, ipinapamareta niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat, ipinapayang. Sagot kay ka magdatong. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagada asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinakban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kaibakan sa mong Papa, si Leon, an sa mong Obispo, si Joel, asin an gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherakan sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin an gabos na mga gadan. Dangan, ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Mariang Birhen, ina kan Dios, Nuestra Señora del Carmen. Kaiba ni San Jose sa iyang mabinion na esposo, kan banal na apostoles, urog na si San Judas Tadeo, si Santa Marta, Santa Maria, San Lazaro, hasinan gabos na santos na kaidtupa na kapagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Heso Kristo. Huli sa iya, asin ka iban niya, asin sa iya, sa imo Dios amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, an gabos na kagalangan, asin ka murawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Mamibi kita, siring kan itinukdo ni Jesus sa iyang mga amigo. Pagdaluhan, kahadera
Agawa kami sa gabus na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niyamo an katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, hasing man ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, hasing pagdatong kan sa mong paraligtas na si Jesucristo. Jesucristo ang kagurangnan, ika na nagsabi sa imong apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, ansa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Hare paghilinga ang sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na kami mapatuninong asin magkaburonyog, susug sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. bilang mga amigo ni Kristo, magpatinarauhan po kita nin katuninongan. Uya si Jesucristo, ang sentro kan satuyang buhay. Siya ang kordero kan Dios na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang inapod sa pamanggi kaining kordero. Kagurangan ba ko akong maninigo na ika magdagas sa kuyang harong, alagan magtaram ka sa naasin sa kong kalag maumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo.
Amen. Maluhod po ang kabos para sa pamibi sa jubileo. Amang langit nun, ang pagtubod na iniwaras mo sa imong aki, si Heso Kristo, sa muyan tugang asin an kalayo nin pagkamuot, na pinaladan kan banal na espiritu sa samuyang puso. Magpukaw liwat sa mo kan banal na paglaom sa kahadean mong madatong. An sa imong grasya magbagos sa mo, na kami day mapagal sa pagpatalubo kan mga banhi kan marahay na bareta. Ining mga banhi magbago sa kalamidad kan katawan, asin kan bilog na linalang, sa pusong napaghalat, sa bagong langit asin bagong daga, na pagkatapos doogon ng karatan, ang sa imong kamarawayan magliliwanag sagkod paman. Ang biyaya kan jubileo, magpakauliwat sa samong mga peregrino nin paglaom kan paghidaw nin mga kayamanan nin langit, ang siring na biyaya magpalakop sa bilog na kinaban, kan kaugmahan asin katuninungan kan samong paratubos,
sa imong samuyan Diyos, banal sagkod paman, an kamurawayan asin kaumawan, sa pagkanunan ka mga panahon. Amen. Matindog po. Mamibi kita. Kagurangnan namimibi kami, kaugaying hilingaan sa imong banwaan. Asin ang tinukduan mo kan mga misteryong langit nun, gibuhang makabalyo, hali sa daan na buhay, pasiring sa bagong buhay. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po. Matukaw. Magkakaigwa po ng second collection para po ini sa pagmantimir kan mga pasilidad kan sa tuyang simbahan. Anatipon po niya to sa mga misa kan nakaaging Sabado asin Domingo. Nag-abot po sa 36 and 364 pesos asin 50 centavos. Ang naambag niya to sa siring na oras na misa nag-abot po sa 4,943 pesos as in 55 centavos. Ang second collection nag-abot man po ni 9,890 pesos as in 15 centavos. Sa masunod na Domingo, Hulyo 27, ito po ang ikaapat na Domingo nin bulan as in tada Sunday kang sain i-offer tapo ang satuyang tada canister sa offertory. Siring man ang mga kapadayan asin seminaristas sa Diocese ng Legazpi magkakaigwanin one voice part dinner concert for a cost of October 10 alas 6 sa pagkabanggi sa Legazpi City Convention Center. Ang proceed kan nasabing adiktibidad para po sa ongoing formation ng bago asin masurunod na padi sa Diocese ng Legazpi. Sa maawat po, magbakal ng ticket. Available po ang ticket sa opisina. Maawat mi man po magpasalamat sa mga nag-donate kan nakaaging simana. 3 Anonymous, 500 pesos. Magalon and Pati Family, 5,000 pesos. John Javier Perez, 900 pesos. Ian Miguel Amaranto, 400 pesos. Diyos mabalos po. Salamat man po sa Indogabos sa partisipasyon sa misang ini asin sa indong presensya. Pagirumdum po, giraray utrohon ko that next Sunday is Tada Sunday. Please bring your canisters. I-offer po during the offertory. Salamat man sa mga naglingkod sa liturhiyang ngunyan o rugnaan sa tuyang mga kaakian. Palakpakan ta po ang Children's Ministry. Pati po ang sa tuyang mga adult companions, ang mga nagtutukdo sa inda na magbasa, kolekta, nagtutukdo na mag-awit. Salamat po sa inda. Asin man sa tuyang online community for joining us in the live stream. Tindog po kita. Ang kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa sayo mong Espiritu, sa tabang kan mga pamibi ninda Santa Marta, Santa Maria, asin San Lazaro, bendisyonan kamo asinan sa indong mga pamilya, sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, lakaw, magdanay sa kataid ni Jesus. Salamat sa Diyos.